He lost my car Facile perché Qui si dovrebbe saltare meglio Mamma mia Dai sui un bel canestrino subito Da che è più facile questa volta Raga inauguriamo così il basket Ma io non ci voglio crede Mamma mia Comunque ve l'avevo detto è più facile Aspettate che io Voglio mettere il secondo Completino No Questo no e questo qui Perché non c'è Raga non c'è il cosetto No che peccato Non ci voglio credere Non c'è il cosetto sopra Si è levato Comunque dai facciamo questo ragdoll basket Il suino è pure bagnato adesso Non lo so se è un bug Però c'era tipo il caschetto Se non mi sbaglio Ok Abbiamo il secchel Sui ma che te spari di sordi vorrei sapere Non ho sbagliato Ce la facciamo No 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 è impossibile Comunque Devo capire il perché Io ero tanto felice Col nuovo completino Mi hanno levato il caschetto Almeno l'altro L'abbiamo salvato Questo è il suino alieno Questo quello normale Si è levata la maschera del suino E vabbè Non fa nata Speriamo che nel prossimo round Mi rimane il completo eh Credo di sì Il secchiello già ce l'abbiamo Sì Ok Ah pure a te sui si è levato Allora non è Solo a me Sui Quasi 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 Diciamo che è sempre complicato Non è proprio facilissimo Però è più carino Scrivetemi nei commenti se vi piace Gabricol è già la seconda volta che consegna Grandissimo Poi qua Ho messo un po' di vita E un po' di giubbetti antiproiettile Così almeno siamo sempre con la vita al massimo Prego Dai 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 Questa porta è perfetto Sui Sui Lasciamo Troppo avanti Troppo avanti Quasi Si era pure aggrappato eh Dai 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 Che ce la facciamo eh Ho fatto pure questa Ho costruito questo basket qui Perché era carino C'è la spiaggia Ah sui Pure del completino mio eh Solo che io l'ho scelto giallo Che numero c'ha? Lui Ah non c'è il numeretto lui Ah quello è il secondo completo spaziale Vero? Credo di sì Ok aspettate Andiamo sui Andiamo due Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Non ci arrivo Non ci arrivo Non ci arrivo Comunque stiamo vincendo eh State tranquilli Disattiviamo Rockstar Editor Ok Comunque devo costruire anche un basket Con le macchine E poi ne voglio fare altri di basket A piedi così Che sono veramente carini E mi diverto pure tanto a costruirli Poi non so se avete notato quanti spuntoni ci stanno Sui ma come ti permetti Vorrei sapere Sui io vado a consegnare No No raga Quasi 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 Dobbiamo fare un salto Bello alto eh Ah ma qui abbiamo pure Porkmods Da quanto tempo sui Andiamo Rendiamo un po' di vita Anche il giubbetto E adesso saltiamo Asui Ma te hai capito per caso Devi andare qua Salta lì lui Asui Asui Aspettate eh Non me me ne ha eh Che donna fa un bel canistrino Bravo Sparate un po' di rete sordi Che io Che io faccio Lasciamo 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 Raga No Colpa mia Comunque Più competitivo Così eh Siamo due pari E adesso mi concentro State tranquilli E' l'emozione Del primo round Non pensate Perciò l'ha raccolto Porkmods Ah ho chiamati i secchielli Porkmods Invece le chiamali sui No Tanto è la stessa cosa eh No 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 Che brutto Salto Ritorna indietro Sui Siamo tre pari E manca Manca pochissimo Alla fine No no raga Mi devo concentrare di più eh Assolutamente Ma se mi fai sto canistrino Alla fine No raga Se correva un altro Poi era canistrino E chi vincerà Ci serve una kill Qualcuno ha consegnato No Credo che sia round perdente Non sono sicuro Eh si Ok Nuovo round E non c'ho il caschetto spaziale eh Non riesco a capire il motivo Comunque è carino anche così eh Va più che bene Allora ci serve un secchiello Eccolo qui Avviamo Rockstar Editor Toglio sui Corri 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 Oh mio dio Oh mio dio Che salto eh Che dite Ma che dite No sui Che mi combini Prima ho inaugurato Ho inaugurato il basket Al primo colpo E adesso non ci riesco Comunque dai Avevo quasi fatto canestro eh Comunque credo che la paleolica Va più veloce eh Perché ho notato che Ad ogni round Cambia velocità Eppure nelle gare succede Aspettate che adesso ce la facciamo eh Va sui Come stai sui Vediamo un po' Dove va Non si vede Oh Oh rica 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 Non mi dire troppo avanti eh Sì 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 Non ho consegnato Sui Ok Non ho consegnato Praticamente Sapete perché non ho consegnato? Perché diciamo Ho messo un anti cheat Perché Avevo provato questa cattura E se sbattevo nel canestro Senza fare canestro Consegnava Mentre adesso dobbiamo essere pure precisi E vabbè dai È più difficile Oddio che salto strano eh Vediamo Dovevo lasciare prima Sì Dovevo Mollare la camminata Come posso spiegare Rica Alla fine Stiamo volando Non so come Nemmeno io so come spiegarlo Andiamo Che adesso Faccio punto Basta Abbiamo scherzato Però adesso Il suino Si concentra Prendiamo il giubbetto Una vita mi serve E poi possiamo andare Guarda quanto hanno consegnato Quelli dell'altra squadra Ma io non ci voglio credere Quanto sono bravi Ma quanto sono bravi Rica Credo che sia troppo alto Ok La cattura è la mia E come al solito Devo fare una brutta figura Non è vero rica Adesso Il suino si impegna Questo round è difficile da vincere Perché loro stanno a quattro punti Io sto solo a un punto Chi è che ha consegnato Così tanto Ho reso per stiui Non solo mi frega I primi reposizioni Mi frega pure I punti Perché vado io Eh Non lo so Non lo so sinceramente Siamo leggermente Alti Ma se il canestro È il canestro più epico Che ho fatto fino adesso Da consegno Sui Si Mamma mia Che canestro epico Sui come stai messo Bellissimo Siamo andati proprio Alti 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 Meraviglioso Dai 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 Due punti abbiamo vinto Due punti abbiamo vinto Quattro a tre Il secchiello No che brutto salto No ritorna indietro Ritorna indietro Ok Dai qualcuno della mia squadra Che faccia un punto Per favore Per favore Dai porco moz Vado io E Non saprei Sinceramente Ma veramente Sui Ma veramente No Sembrava Troppo bello Eh Che è successo Abbiamo perso Vero Se sparano pure un potere Ma come si permettono Comunque adesso Avviamo Altari due round Perché Dobbiamo vincere Assolutamente Nel mio ragdoll basket Ok Ho riavviato la cattura E questa volta Ce la facciamo Dobbiamo prendere subito Un bel secchiello Che andiamo a fare subito Un bel canestro Ok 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 No sui Intecca strano Cosa c'è qua? Ah col secchiello Mi incastro Dai sui Ok aspettate Che brutto salto Sui Ritorna indietro Non mi è piaciuto Ok Dai che adesso Ce la facciamo Qualcuno ha consegnato Non credo Non credo proprio Il secchiello Ce l'abbiamo Non è male Questo salto Però non credo Non credo Ritorniamo indietro Quanti suini In spiaggia Che ci stanno È pieno Comunque non c'è pugilato Devo dire che sono Molto educati Veramente bravi Pensiamo a fare Il canestrino Ci trolleremo In qualche carerita Guarda che completino Che c'è il suino Qua Dai bello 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 Lasciamo ora Lasciamo ora Che canestro Ad occhio Si Per forza Mamma mia Ok L'abbiamo fatto Per un bel ragdoll Lo sti qui Questo è perché Oh Via qua Mannaggia a me Mi devo dare un pugno Perché ieri Mi ha fregato La primera posizione Nella cara flippante Era un sedere Per mettere sui Sto scherzando Però sui Beccati Dove è finito Liscio sui Liscio Io vado a fare Un altro Canestrino Oh Sui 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 No no Ce la fai Ce la fai Ce la fai Sui Ce la fai No No Sta qui Il punto di cattura Ok Questa è colpa mia Perché dovevo Ingrandire Il punto di cattura E vabbè Bisogna fare Veramente un canestro Competitivo Non c'è niente da fare Comunque Era canestrino Dai Non è valido Spicca il volo Sui Lascia Lasciamo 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 Sempre di lato No Canestrino Invece Stiamo a due Dai che vinciamo Dai che vinciamo State tranquilli Gabricol Ha consegnato Pure romanaccio Però Grande Gabricol Perché Della mia squadra Cosa è successo Ok Eh sui Perché si è andato qua Me lo spieghi Regà questa tanica Regà Ok Che sarà Fatti qua Fatemi passare Regà Permesso E una laorta Una laorta Che Andiamo a Consegnare No Praticamente Avete visto Che ho sfiorato Il canestro Nella prova Consegnava anche così E diciamo che Non è valido Oh grande Porco mozzo Che ha consegnato Grande sui Andiamo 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 Che ce la facciamo Pure noi Perché è colpa mia Ho invertito i tasti Io per fare questa cattura Però mi si apre L'inventario Toglio sui Volevo dire La ruota delle armi No regà Dobbiamo vincere Dobbiamo vincere Dobbiamo vincere Pure Braccio L'ha consegnato No eh Abbiamo vinto No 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 Abbiamo vinto Oh sì No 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 regà Dai dobbiamo vincere Chi ha vinto Round vincitore Non so chi è stato Ma è un grande Prossimo round Ok Nuovo round E se vinciamo questo Vinciamo tutto Altrimenti Dobbiamo fare un altro round Ma io credo Che vinciamo Credo proprio di sì Andiamo Regà Devo dire che sono Molto bravi Questi suini Scusate se non c'è Pugilato Anzi no C'è pugilato Scusami sui Non volevo Mi è sfuggito un pugno Può capitare Oh no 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 Perché sono andato qua Osserviamo i suini Che volano Nessuno che vola Au C'è una rissa qua Credo di sì Oh sui Enzi Picchiani suini Trollati Doi Sui Fembel Canestrino Sì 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 Zitti Tutti Zitti Tutti Zitti Tutti Mamma mia Canestrino Per il suino Scendiamo giù In una maniera Un po' strana Mamma mia Sui Che testata Ok Andiamo Comunque Scrivetemi nei commenti Se vi piacciono A me Mi piace tantissimo Però Scrivetemi pure Se volete un basket Con le macchine Aspettate L'ho preso il secchiello Regà l'ho preso il secchiello Ditemi di sì Perché questo è un canestro Ve lo dico Questo è un canestro C'è il secchiello Regà Ho fatto canestro Senza prendere il secchiello Ma io A cosa stavo pensando Stavo pensando Che dovevate commentare Che ho scritto A sui De trolli Aspettate eh Eccolo qui Il secchiello Dersuino trollato Ok Dai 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 Sì No No regà Perché Sui Stava pensando Il suino mio Sono due canestri Che non consegno eh A Romanaccio C'ha una bella BMX Perché ho messo come respawn La BMX Però non moriamo mai Perché è pieno di vita Alcuno è volato Dai che storto Consegni Sui No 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 Troppo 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 Colpa mia colpa mia Se avevo fatto due punti A questo Eravamo pari Perché loro stanno a tre Noi stiamo solo a un punto Solo io consegnato Della mia squadra Vorrei sapere Credo di sì Credo proprio di sì Ah sui Che completino C'hai Ma volete pure quel Completo alieno C'è Suino Mostruoso Ok Lasciamo Mamma mia Questo è bellissimo Ok Va bene Va bene Che ha consegnato No nessuno Nessuno 3 a 2 3 a 2 Se quelli della mia squadra Fanno un punto Forse ce la possiamo fare Non ce l'hai fatta sui Andiamo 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 Veli veloci Un bel giubbetto Ok Il secchiello Non mi dimentico Dov'è il secchiello Eccolo qui Ok Corri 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 No Ho lasciato Va bene Va bene Va bene Sui Non cadere di lato Non cadere Eh sui Ok Porkmoz ha consegnato Grandissimo Regà Vi rendete conto Che non sono riuscito A consegnare Perché Ho messo Ho messo il punto Di cattura Male Dai Dai Il punto Non è il punto Della vittoria Regà Manca un punto Era quasi il punto Della vittoria Se qualcuno Della mia squadra Consegna Manca un minuto Suini Per favore Fatelo per il suino Consegnate Concentratevi Porkmoz Che è successo Allacchiato Ok Un secchiello No no Suini Manca Aspettate Manca pochissimo Alla fine Oh Oh mio dio Oh mio dio Abbiamo vinto insieme Io e Porkmoz Abbiamo consegnato insieme Partita vincitore Comunque sia Se vi è piaciuto Il mio ragdoll basket Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Sui tuoi miei su Instagram Saluti Ussi suini Bye Ciao Ciao